Dimapur police pra aji bishi bhal kam ekta kurise, kote takhan Dhobi Nala Dimapur pra shuru kuri kena West Police Station tak rasta te potholes to fill kuri dise. Dimapur police laga Commissioner Kevithuto Sophie Hornbill TV ke kotha kuria homoi koise, Nagaland police pra stone crusher laga malik kunba ke modot mangi kena kam kuria laga ase koise. Aibi details sabo reporter Kekrit Senyo ke wolote. Etu khan toh RSQ party ase. Etu commissioner office la. Takhan mati, rasta bia khan fill up kuri kuri na jai ase. Pura strength ahi na ase etia. Hornbill TV etia yate Midland te ahina ase, aru aji Midland te ahina kile yate rasta te khara kuri ase koile toh aji Good Friday laga din te Dimapur Police pra bishi bhal kam ekta kurishe. Etu toh ki ase koile tahan yate Dhobi Nala pra shuru kurina etu West Police Station tak tahan potholes khan fill kurishe, potholes khan fill kurishe. Etu nishina Commissioner of Police Kevithuto Sophie Hornbill TV ke kotha kuria homoi koishe ki etu rasta la condition bishi bia hua nimite tahan police khan bi tahan la duty toh tahan bi society public ke serve kuri thaka nishina tahan bi etu ekta responsibility loi kena tahan etu stone crusher la malik khan la modot loi kena tahan etu potholes fill kurishe koine Hornbill TV ke bi janai dishe. Aro tai tai la special thanks etu stone crusher la malik khan ke bi dishe. Aru tahan stone crusher la malik khan toh etu pathor khan thaka nishina, etu saman thaka nishina, aru Dimapur police toh etu manpower thaka nishina, etu duita mili kena etu potholes khan fill kura la bi Hornbill TV ke janai dishe. Aru etu commissioner pra janai dia hisab te hoile toh etu yate Midland la usor te ekta school ase, Little Star School. Etu Little Star School la students khan hoile bi ena ahi thaka nishina. Etu pani giria season te hoile bi, aru etia moi la yate khara kura bi dust khan bishi ahia bi dikhi thakibo pare. Etu nishina directly school ke affect kuri jai, school students khan ke. Etu nishina ena potholes khan thakia, pani giria time te hoile bi students khan bi dukh pai jai. Etu nishina etu la mamla te etu eneka olop bodli, rasta toh olop bodli kuribo pare la jaga te bodli kurishe koi kena etu Dimapur la Commissioner of Police Kevithuto Sophie pra Hornbill TV ke bi janai dishe. Etu ekla hi nohoi hoile bi tahan 10 din age pra he ena potholes khan fill kura la bi kuri kena ahi ase koine Hornbill TV ke janai dishe. Etia karne iman ase, mohan aru etu la opor te updates khan di thakibo. Moi reporter Kekrisin Yuke huo with camera person Johnson for Hornbill TV.